Dalam tinggal tenang terdapat kekuatan. Damai sejahtera dan kekuatan yang berasal dari Tuhan kiranya turun atas setiap kita pada hari ini. Matius pasal 8 ayat 27 mencatat, dan heranlah orang-orang itu. Siapa orang-orang itu? Para murid Yesus yang bersama-sama dengan dia menyeberang di sebuah danau. Katanya, orang apakah dia ini sehingga angin dan danau pun taat kepadanya. Diberkatilah kita karena kita membuka ruang untuk Tuhan memberikan tuntunannya. Dan percayalah, Dia arahkan saudara dan saya ke masa depan penuh dengan harapan. Situasi yang tiba-tiba berubah. Mereka yang merasa punya kemampuan karena ada pengalaman dan keahlian di bidangnya. Sebut saja Petrus yang sudah bertahun-tahun jadi nelayan. Namun pada waktu itu terjadi perubahan yang sangat cepat. Angin itu tiba-tiba menerpa perahu mereka. Yang tadinya keadaannya normal berubah. Mereka tidak siap dan panik. Karenanya mereka turun ke bawah dan membangunkan Yesus. Kata yang keluar dan tercatat baik dalam kitab Matius maupun Lukas, kita binasa. Sampai sebegitu paniknya mereka menghadapi tantangan yang ada. Namun ia bangun, ia tegur mereka. Hai kamu yang kurang percaya. Yesus berdiri dan menghardik. Perubahan drastis pun terjadi. Angin itu segera reda, danau itu menjadi teduh kembali. Ada otoritas, ada kewenangan, ada kemampuan. Bapak Ibu, saya juga termasuk berharap ada karunia yang Tuhan curahkan dalam kehidupan tiap kita. Sehingga kita mampu mengatasi keadaan yang tiba-tiba berubah. Satu bagian yang perlu kita pahami. Petrus dalam suratnya berkata, tunduklah kepada Allah dan lawanlah iblis. Maka ketika kita mau memiliki otoritas, hal yang tidak bisa kita tawar, kita harus ada dalam naungannya Tuhan. Mengerti posisi kita dan bergerak di atas tuntunannya. Kalau Tuhan memerintahkan kita menyeberang, maka sudah pasti Dia beserta dan Dia jagai kita. Kalau Tuhan minta kita berhenti, maka sudah pasti posisi berhenti itu jauh lebih baik daripada kita terus melangkah. Keadaan bisa berubah. Kemarin tiba-tiba ada sesuatu yang tidak direncanakan harus keluar. Hitung punya hitung, rasanya tidak ada ruang untuk itu. Namun kami melangkah. Sampai di sebuah tempat. Dua anak saya. Pi, minta jajan ya. Ini belum, sudah ada yang ini. Tapi karena kasih kita kepada anak, maka kita pun mengupayakan secara maksimal permintaan sederhananya. Tahukah saudara, itulah kasih Tuhan yang jauh lebih sempurna. Karenanya jangan pernah takut
Selalu ada jalan ketika kita berjalan bersama-sama dengan Tuhan. Selalu ada jalan. Kalau kita tunduk pada otoritasnya Tuhan, kalau kita mau nerima kewenangannya Tuhan, maka gali firman-Nya. Buat ruang secara khusus. Jangan kita kasih Tuhan sekedarnya berharap lebih. Tapi kalau kita sudah mempunyai waktu spesial beserta dengan Tuhan, percayalah, tidak ada yang mustahil. Semua Dia bisa buat baik. Tunggu tanggal mainnya. Sebagaimana Dia meredakan angin ribut itu, dengan kekuatannya, Ia pun mampu memberikan ketenangan dalam perjalanan kehidupan saudara dan saya. Melangkahlah, percayalah bahwa Dia tidak tinggalkan kita saat kita tunduk pada otoritasnya. Dia pasti bekerja. Amin.